ሰላም እንዴት ናችሁ? በዚህ ቪዲዮ ሌክቸር ባላንስ ኦፍ ፔመንት የሚልን ኮንሴፕት በስፋት የምናየው ይሆናል ማለት ነው። በዚህ ቻፕተር balance of payment, right? The balance of payment. So what is balance of payment, right? The balance of payment is statistical statement that systematically summarize the economic transactions of an economy with the rest of the world for a specific period of time, such as a quarter or a year, right? A balance of payment የምንለው statistics ነው, right? ምን የሚይዝ ነው? ሳምራይዝ የሚያደርግ ነው። ስቴትመንት ነው። ስታቲስቲካል ስቴትመንት ነው። የአንድ ነገር አጠቃላይ የኢኮኖሚ ትራንዛክሽኖችን ራይት ንግድ ስነግድ ሊሆን ይችላል። አንድ ሀገር ከሌላ ሀገር ከውጭ ሀገሮች ጋር ኢንተርሬሽን የተለያየ ብድር ሎን ስታረግ ትሬዲንግ ስትፈጽም አጠቃላይ ትራንዛክሽን የኢኮኖሚ ትራንዛክሽን ኦቨርኦል የሆነ ትራንዛክሽን የሚይዝ ፔፐር ነች ራይት፣ ደብተር ነች ራይት። እቺ ባላንስ ኦፍ ፔመንት ትባላለች ራይት። ከአመት አንዴ ሊሆን ይችላል ወይም በአመት አራቴ ሊሆን ይችላል። ጀስት ቪዚት የሚደረግ ነው ማለት ነው። ባላንስ ኦፍ ፔመንት ራይት ብዙ ጊዜ የውጭ ኮሚሽኖች ጋር ያለ ነገር ነው ማለት ነው። So the economic transaction of an economy consists of import and export of goods, service and capital, as well as transfer payment, right, such as foreign aid and remittance, right? Economic transactions በአጠቃላይ ኢምፖርት ኤክስፖርቶች ራይት የተለያየ ምርትና አገልግሎቶች ኢምፖርት ሲደረጉ ኤክስፖርት ሲደረጉ የተለያየ ካፒታሎች ኢምፖርት ሲደረጉ ኤክስፖርት ሲደረጉ እንዲሁ የተለያየ ትራንስፈር ፔመንቶች ሲፈጸሙ ፎሬን ኤዶች ሎኖች ሪሚታንሶች በሚፈጸሙበት ጊዜ እዛ ጋር ነው ሪከርድ የሚደረገው ራይት። ባላንስ ኦፍ ፔመንት ነው ማለት ራይት። ሶ ሪሚታንስ ማለት ባይዘው ምንድነው? ውጭ ሀገር ያሉ ለምሳሌ ልክ በኢትዮጵያውያን ኮንቴክስት ስናየው ውጭ ሀገር ሪሚተርስ አረብ ኤሚሬትስ ወይም አሜሪካ ሆኖ ለምሳሌ ኢትዮጵያ ላለ ቤተሰቦቻቸው የሚልኩት እርዳታ እንደማለት ነው ራይት። ሪሚታንስ ይባላል። ፎሬን ኤድ ማለት ደግሞ አንድ ሀገር ለሌላ ሀገር የምታደርገው ምንድነው? እገዛ ማለት ነው ራይት። ሶ ይሁላ ምን ይደረጋል ማለት ነው? ባላንስ ኦፍ ፔመንት ላይ ይቀመጣል ራይት። ሶ ዘ ባላንስ ኦፍ ፔመንት ራይት። ሶ ዘ ባላንስ ኦፍ ፔመንት ኢዝ ዘ ሞስት ኢምፖርታንት statistical statement for any country because of the following reason right? ለምን ነው ባላንስ ኦፍ ፔመንት በጣም አስፈላጊ የሆነው ስንል the first one is it reveals how many goods and services the country has been exporting and importing. አንድ ሀገር ከሌላ ሀገር ጋር ወይም ከውጭ ዓለም ጋር ምን ያህል ምርትና አገልግሎት ነው ኤክስፖርት ያደረገች ምን ያህል ኢምፖርት ያደረገች የሚለውን አጠቃላይ ምን ይዘልና ማለት ነው ሪከርድ ያደርግልናል ማለት ነው ራይት። The other one is whether the country has been borrowing from or lending money to the rest of the world. አንድ ሀገር ከሌላ ከውጭ ዓለም ጋር ምን አድርጋለች? ቦሮን ያደረገችው ሌንድ ነው ያደረገችው ራይት ሚለውን አጠቃላይ ይዘልና ማለት ነው። The other one is whether or not the monetary authorities, right, usually the central bank has added or reduced its reserve, right? ስለዚህ የሞኔታሪ አውቶሪቲዎች ወይም ሴንትራል ባንኮች ምን ያድድ ነው ወይ ሪዲዩስ ነው ያደረጉ ሪዘርቭ ላይ ሚለውን ዲተርማይን ለማድረግ ይጠቅማል ማለት ነው right? So balance of payment accounting and accounts, right? እዚህ ጋር ስናይ balance of payment የተለያየ አካውንቶች አሉት ወደ 3 የሚደርሱ አሉት። ፋይናንሻል አካውንት አለ፣ ከረንት አካውንት አለ፣ ካፒታል አካውንት የሚሉ 3 ክፍሎች አሉት ማለት ነው right? So in accounting sense the balance of payment has to balance, right? ባላንስ መሆን አለበት። እንግዲህ እንደ አካውንቲንግ ሴንስ ስናየው ፋንዳሜንታል አካውንቲንግ ከወሰዳችሁ ለምሳሌ ሊያቢሊቲ ምናምን ላቸው ምን መሆን አለባቸው? ሌንዲንግ ወይም ክሬዲት እና ዴቢት ምን መሆን አለበት? እኩል መሆን አለበት ማለት ነው right? ሌፍት እና ራይት ሳይዱ እኩል መሆን እንዳለበት እዚህ ጋር ባላንስ ኦፍ ፔመንት ላይ ምን መሆን አለበት? ኢኳል መሆን አለበት right? This is because it is based upon just double right? Each book keep a principle right? So that is the transaction are classified as credit or debit right? እንግዲህ ዴቢትም ክሬዲትም ተብሎ የሚጻፈው ማለት ስለዚህ ባላንስ መሆን አለበት ማለት ነው right? Those the total account of debit must equal to the total account of credit መሆን አለበት ማለት ነው right? ካልኩሌት ስናደርግ so credit transactions are those that involve the receipt of payment from foreigners right? Plus in the account while the debit transactions are those that involve making of payments to foreigners minus in account right? እንግዲህ ክሬዲት ምንለው ትራንዛክሽን ምንለው ኢምፖርት ሪሲፕት ነው የተቀበል ነው ትርፋችን ማለት ነው ከፎሪነሮች ያመጣ ነው ትርፍ ፔመንት የተቀበል ነው ማለት ነው ሪሲቭ ያደረግ ነው ማለት ነው። ይሄ አካውንታችን ላይ ፕላስ ተደርጎ ይጻፋል። ሌላ ደግሞ ደቢት ያደረግ ነው ከሌላ ሀገር ደግሞ የተበደር ነው ወይም ለፎሪነሮች የሰጠ ነው ክፍያ ከሆነ ደግሞ
ምን ይሆናል ማይነስ ተደርጎ አካውንታችን ላይ ይመዘገባል ማለት ነው right so sub account in balance of payment right sub አካውንቶች አሉ right traditionally the balance of payment just statistics is divided into two main sections the current account and the capital account right current account እና capital account ተብሎ ይከፈላል ማለት ነው capital account እንደገና financial account በውስጡ ይይዛል ማለት ነው right so just each of these two main accounts are further subdivided እያራሳቸው ደግሞ ምን ይሆናሉ subdivide ይደረጋሉ ማለት ነው right so the current account item refers to the income or income flow while the capital account record change in asset and liabilities ነው current account ብዙ ጊዜ ለንግድ ነው right inflow የሚደረግ ወይም outflow ነው ያደረገ በንግድ ጊዜ ኢምፖርት ነው ኤክስፖርት ነው ያደረገና የሚለው ነገር አጠቃላይ የሚመዘገብ የት ላይ ነው current account ላይ ነው right current account ነው ማለት ንግድ በብዛት የንግድ እንትሮች current account ላይ የሚጻፉት ካፒታል አካውንት ምንለው ደግሞ እነዚህ አሴቶች አሴት ምንላቸው ሊያቢሊቲዎች የሚጻፉበት ማለት ነው ብዙ ጊዜ ካፒታል ሙቭ ሲያደርግ ማለት ኢንቨስትመንቶች ማለት ካፒታል ኢንቨስትመንቶች ካፒታል አካውንት ላይ ይመዘገባሉ ሪከርድ ይደረጋሉ ማለት ነው right so other remaining items are official reserves and the balance items that means statistical discrepancy or errors and omissions አንዳንዴ ደግሞ ምንድነው ኦፊሻል ሪዘርቮች ሊኖሩ ይችላሉ that means ኤረሮች ሊኖሩ ይችላሉ ማለት ነው በዚህ ጊዜ right ኤረርም አለ ማለት ነው right so sub account in the balance of payments right ስናይ the first one is the trade balance እንግዲህ trade current account ላይ የሚጻፉ ተብለናል so a record transaction arise out of the export and import of visible items goods it's also referred to as merchandise trade now እንግዲህ trade balance ምንላቸው ብዙ ጊዜ ምንድነው record transaction arising out of export and import ነው ኤክስፖርት እና ኢምፖርት ካረግነው ቪዚብል ከሆኑ አይተሞች ወይም ጉዶች የመጣ ነው ማለት ነው ብዙ ጊዜ መርቻንዳይዝ ትሬድ እንለዋለን ማለት ነው right so export receipt are recorded as credit while import expenditure are recorded as debit right እንግዲህ ኤክስፖርት የሆኑ ሪሲፕቶች ምን እናደርጋለን ክሬዲት እናደርጋለን ኤክስፖርቶች ምን ነው ክሬዲት ትርፍ ነው አይደል ፋይናንስ ወደ አገራችን አስገብተዋል ገንዘብ አስገኝተውናል right ኢምፖርት ያደርግናቸው ደግሞ ምንድነው ኤክስፔንዲቸር ነው ያደርግናል ስለዚህ ዴቢት አርገን መዘግባለን ማለት ነው right so furthermore the conventional method is that exports are valued at just free on board right and import are valued at cost insurance and freight charge in full right እንግዲህ በዚህ ወይ ነው ማለት ነው right ኤክስፖርት ስናደርግ ምንድነው ትሬዱ ላይ ምንድነው ሰርፕለስ እናገኛለን ኢምፖርት በምናደርግበት ጊዜ ትሬድ ዲፊሲት ነው የምናገኘው right እዚህ ጋር ማለት ነው so FOB or what you call it just value at or export at value at FOB or free on board ያለው ማለት ነው ስለዚህ free on board is a term which describes a price for valuations of goods which calculate on the base of the process of manufacturing just does not just include the cost of transporting and goods to the consumers right the transportation cost ወይም እነዚህ ኮስቶችን ያጠቃልላል ብዙ ጊዜ right so where a fitting price at its good at FOB we can be sure that the consumer pay transport cost consumer ነው pay ያደርጋል ብለን ብዙ ጊዜ ኮንሲደር የምናደርግ በዚህ ጊዜ FOB right so on the other hand CIF ምንለው ደግሞ CIF ያልነው ማለት ነው right so cost that means the cost insurance and freight ምንለው ደግሞ ምንድነው valuation is a pricing which include all the cost of delivering the goods to the point of consumption ነው ማለት ነው right consumption ነው ማለት ነው right the second one is the current account balance current account balance actually it is a sum of visible trade balance and invisible balance ነው እንግዲህ በዚህ ዳየ ነው trade balance ያየነው ምንድነው visible የሆኑት ነው ልናያቸው ምንችል ምርቶች ላይ ነው but እዚህ ጋር ግን current account balance ምንለው ግን visible and invisible የሆኑ trade balance ይይዛል ማለት ነው right so the merchandise trade forms the most important international transactions of most of the countries right so the invisible balance shows the difference between the revenue received for export of service and payment made for import of service such as shipping transportation insurance banking or the payment of interest and dividend and consulting brokerage and tourism right
እነዚህ ማለት ነው ራይት። እነዚህ ኢንቪዚብል ባላንስ ምንላቸው ምናቸው? ለትራንስፖርት ምናወጣቸው። በዚህ ጊዜ ግን ምንድን ነበር ያልነው? በትሬድ ባላንስ ጊዜ ግን ጀስት ኮንሱመሩ ፔ እንደሚያደርግ ትራንስፖርቴሽን ነበር ኮንሲደር። እዚህ ጋር ግን ምንድነው ኢንቪዚብል ባላንስም ያጠቃልላል። ኢንቪዚብል ባላንስ ምንላቸው? እነዚህ ትራንስፖርቶች፣ የተለያየ ቀረጾች እነሱ ናቸው ማለት ነው ራይት። እነዚህ ይደመራሉ ማለት ነው የከረንት አካውንት ላይ ራይት። ሶ in addition, receipts and payments of interest, dividends and profit are recorded in the invisible balance because they represent the reward for investment in just overseas companies, bonds and equity, right? So, while payments reflect the reward to foreign residents for their investment in the domestic economy, right? So, moreover, unilateral transfer, that means unrequited transfer or gift ምንላቸው are recorded in the invisible balance. እነዚህ ዩኒላተራል የሆኑ ትራንስፈሮች፣ ግለሰባዊ የሆኑ ዝውውሮች፣ የገንዘብ ዝውውሮች ለምሳሌ ጊፍት ሊሆን ይችላል። እነዚህ አንዳንድ just unrequited የሆኑ ትራንስፈሮች ብዙ ጊዜ ኢንቪዚብል ባላንስ ላይ ነው ሪከርድ የምናደርጋቸው right. So these are just receipts or payments for which there is no just corresponding just quid pro quo, right? Such as receipt or payments are just for free, right? እነዚህ ናቸው ማለት ነው right. So unitary transfer or unrequited transfer can take three forms. በሶስት አይነት ሊሆን ይችላሉ። አንደኛ ፕራይቬት ሊሆን ይችላል፣ ሁለተኛ ኦፊሻል ሊሆን ይችላል። the other one is reparation payment ሊሆን ይችላሉ right. So private ምንላቸው unrequited transfer or gift such as migrant workers remittance to their families back home ነው። እነዚህ ለምሳሌ ፕራይቬት የሆኑ ዩኒላተራል ትራንስፈር ምንላቸው ለምሳሌ የሆኑ ግለሰቦች ውጭ ሀገር ያሉ ለምሳሌ ቤተሰብ ያላቸው ውጭ ሀገር ያሉ ሰዎች ለቤተሰቦቻቸው ወደ ሌላ ሀገር ምን በሚልኩበት ጊዜ ለምሳሌ አሜሪካ የሚኖሩ ቤተሰብ ያለው ሰው ኢትዮጵያ ላይ አሜሪካ ያሉት ወደ ኢትዮጵያ ሲልኩላቸው በግለሰብ አሴ ጊፍት በጊፍት መልኩ በሚልኩ ሪሚታንስ ሲሰጣቸው ማለት ነው right። ይሄ ምን ይባላል? ፕራይቬት unrequited transfer እንለዋለን ወይም ፕራይቬት ዩኒላተራል ትራንስፈር እንለዋለን። the other one is ኦፊሻል ሊሆን ይችላል፣ በኦፊስ ሊሆን ይችላል ወይም ቢሮአዊ ሊሆን ይችላል። that means official unrequited transfer or official unilateral transfer ማለት such as just a pure aid or grant by the government, that is a transaction on which government expects no return. and this እነዚህ ለምሳሌ በቢሮ ገንዘብ ከመንግስት ፈንድ ሲያደርግ ለምሳሌ እነዚህ ኤንጂኦዎች ምናምን ፈንድ ያደርጋሉ ድርጅቶችን ከውጭ ሀገር ያሉ አገሮች ዩኒቨርሲቲዎችን ለምሳሌ ፈንድ ያደርጋሉ right። ምንም ነገር ሳይጠብቁ ማለት ነው ምላሽ ሳይጠብቁ ፈንድ ያደርጋሉ የኢትዮጵያ ዩኒቨርሲቲዎች ለምሳሌ ሌላም ይሄ ምን ይባላል? ኦፊሻል unrequited transfer እንለዋለን right። so the other one is reparation payment ነው ወይም indemnities which are compensations for loss or damage። በችግር ጊዜ ለምሳሌ የተለያዩ ችግሮች በሚፈጸሙበት ጊዜ ለነዛ ለመጠገን ሊሆን ይችላል እርዳታ ይሰጣል። እነዛም አሉ ማለት ነው right። so እነዚህ ዩኒላተራል ትራንስፈር ላይ ነው ወይም ከረንት አካውንት ላይ ነው ሬጂስተር የሚደረጉት ወይም ሪከርድ የሚደረጉት right። generally the current account contains three categories። በአጠቃላይ እንግዲህ ስናየው ከረንት አካውንት የምንለው ሶስት ዋና ካታጎሪዎች አሉት right on the receipt side ሶስት ዋና እንትኖች አሉት። the first one is export of merchandise ነው right። ማርቻንዳይዞች ነጋዴዎች ኤክስፖርት የሚያደርጉት ሪሲፕት እናደርገው ሪሲፕት ላይ ነው right። ሪሲፕት ላይ ነው ሪሲፕት እዚህ ፔመንት ላይ ደግሞ በሌላ ሳይድ ደግሞ አለ right። ሁለት ሳይድ አይደል ሌፍት እና ራይት አይደል ወይም ክሬዲት እና ዴቢት አይደል። አሁን እዚህ ጋር ሪሲፕት ላይ ወይም ክሬዲት ላይ ስናይ አንደኛ ኤክስፖርት ኦፍ ማርቻንዳይዝ ነጋዴዎች ኤክስፖርት ወደ ውጭ የሚያደርጉት አንድ የምናገኘው ሪሲፕት አለ ጥቅም አለ። ሌላ ደግሞ ኤክስፖርት ኦፍ ሰርቪስ ወደ ውጭ ሰርቪሶች የተለያዩ ሰርቪሶችን ኤክስፖርት እናደርጋለን። ኢንካም ሪሲፕት ኦን አሴት ራይት አሴቶችን በመሸጥ የተለያየ ማቴሪያሎችን በመሸጥ ማሽነሪዎች ሊሆኑ ይችላሉ ወይም ኢንቨስትመንቶች ወደ ውጭ ሀገር በመሸጥ የምናገኘው ምን አለ ሪሲፕት አለ ወይም ጥቅም አለ ክሬዲት አለ። ዴቢት በተቃራኒ ሳይድ ደግሞ the three counterpart of the payment side ወይም ዴቢት ሳይድ የምንላቸው ደግሞ ሶስት ናቸው። ሶስት አሉ ከረንት አካውንት ላይ። the first one is import of merchandise የተለያዩ ነጋዴዎች ከውጭ ሀገር ወደ ውስጥ ሲያስገቡ
ለምሳሌ የኢንዱስትሪ ጥሬ ዕቃዎች ሊሆን ይችላሉ፣ ምርቶች ሊሆን ይችላሉ። otherwise import of service የተለያየ አገልግሎቶችን ወደ አገር ውስጥ በሚያስገቡበት ጊዜ and the income payment of foreign asset, right? foreign asset income paymentም በምንቀበልበት ጊዜ ወይም ከፎሬን ከውጮች የሆነ አሴት በመንገዛበት ጊዜ ምንድነው ማለት ነው እነዚህ ከረንት አካውንት ላይ ይጻፋሉ። ስለዚህ ከረንት አካውንት ሶስት ካቴጎሪዎች አሉት። just merchandise, service and just asset ወይም ኢንቨስትመንት ነው ነው እና እነዚህ ሌፍት እና ራይት ሳይድ ወይም ክሬዲት እና ዴብት ሳይድ አላቸው ማለት ነው። right? So the other one is the capital account balance, right? Capital account balance. So the capital account record transactions concerning the movement of financial capital into capital inflow are credit items and out of the country capital outflow are debit items, right? እዚህ ጋር ደግሞ capital account ምንለው financial capital account ይባላል። ብዙ ጊዜ financial በውስጥ ይዛማል፣ right? ይሄ ደግሞ ምንድነው የተለያየ ትራንዛክሽኖች ስንፈጽም ወይም የተለያየ ፋይናንሻል የሆኑ ካፒታሎች ወደ አገሩ ሲገቡ ወይም ካፒታል ኢንፍሉዌንስ ሲሆኑ እንደ ክሬዲት እንወስዳቸዋለን፣ እንደ ጥቅም ማለት ነው። ክሬዲት ማለት ፖዚቲቭ ነው አይደል በአካውንቲንግ ተርም። እንዲሁ ደግሞ ካፒታሎች የተለያየ ካፒታሎች ከሀገራችን በሚወጡበት የተለያየ ፋይናንሻል ካፒታሎች ወደ ሀገራችን ወደ ውጭ ሀገር ወይም ስንሸጣቸው ምን ይባላል? ካፒታል አውትፍሎ ይሆናል ማለት ነው። ካፒታል አውትፍሎ ሆነ ማለት ደግሞ ደቢት ነው፣ ደቢት ሳይድ ነው register የሚደረገው, right? So capital just comes into the country by borrowing, sales of overseas asset and investment in the countries by foreigners, right? Capital come into the country ለምሳሌ የተለያዩ ካፒታሎች ወደ ሀገራችን የሚገቡት በምንድነው? አንደኛ ቦሮ ስናደርግ ቦሮ አድርገን ተበድረን ሊሆን ይችላል። the other one is sales of overseas assets የተለያዩ አሴቶችን በመሸጥ አሴቶችን ከሸጥንም በኋላ, right? the other one is invest ካደረግንም በኋላ investment in the country by foreigners, right? foreigners invest በሚያደርጉበት ጊዜ ማለት ነው, right? So some of these investments are real, maybe investments real ሊሆን ይችላሉ። for example land ሊሆን ይችላል፣ building ሊሆን ይችላል፣ machinery ሊሆን ይችላል። እነዚህ ኢንቨስትመንት ምንላቸው። well others are financial፣ ሌሎች ደግሞ ፋይናንሻል ሊሆን ይችላሉ። ፋይናንሻል ማለት ደግሞ ቦንድ እና ባንክ ዲፖዚት፣ ቦንዶች እና ባንክ ዲፖዚት ሊሆን ይችላሉ, right? so በዚህ way ነው ማለት ነው ካፒታል አካውንት ማለት ፋይናንሻል አካውንት ማለት ነው, right? ስለዚህ ፋይናንሻል አካውንት ማለት ነው የተለያየ አሴቶች በሚሸጥበት ወይም በሚገዛበት ጊዜ ያለ ነው ማለት ነው። so just official capital flow refers to government and central bank, right? capital flows ምንላቸው ምን ያጠቃልላል ማለት ነው? ሴንትራል ባንክ እና ገቨርንመንት ናቸው ማለት ነው። ፍሎው ኮንትሮል የሚያደርጉት ኦፊሻሊ ከሆነ ኦፊሻል ካፒታል ፍሎ ከሆነ, right? So capital inflow other than official are foreign private capitals, right? If, for example, an American firms invest $100 million in Ethiopia, this transaction will be what represent as debit in the United States balance of payment and as credit in the balance of payment of Ethiopia, right? America ለምሳሌ ኢትዮጵያ ላይ $100 million ያለውን የሆነ አሴት ምን ብታረግ ኢንቨስት ብታረግ ኢትዮጵያ ላይ ልክ እንደምንድን ነው የምንመዘግበው? እንደ ክሬዲት ነው። አሜሪካ ግን አስ ደቢት ነው ማለት ነው, right? ምክንያቱም እኛ ላይ ነው መጣ ኢንቨስት ያደረገች አይደል? አስ ደቢት ነው ማለት ነው። so statistical discrepancy of net errors and omissions ሲሆን በዚህ ጊዜ የተለያየ ኦሚሽኖች ይኖራሉ, right? ስህተቶች ሊፈጸሙ ይችላሉ ሪከርድስ በምናደርግበት ጊዜ, right? so the given the huge statistical problem involves just compiling the balance of payment statistics, there will usually be statistical discrepancy, right? ስህተቶች ይፈጸማሉ ስታቲካል፣ ምክንያቱም በጣም ብዙ ነገር ነው ምን መዘገብ ከሀገሩ ስናስገባ ስናስወጣ ንግድ ስንፈጽም ምን ስንል ኢንቨስት እናደርግ በጣም ከባድ ስለሆነ ኤረሮች ይፈጸማሉ ብዙ ጊዜ, right? ኤረር ኮሚት እናደርጋለን። so ኤረርም consider ማድረግ አለብን። those to ensure that the credit are equal to the debit, it's necessary to incorporate statistical discrepancy for and difference between the sum of credit and debit. ስለዚህ ዴቢት እና ክሬዲቱን ቼክ ማድረግ አለብን, right? ምክንያቱም ስህተት ሊፈጸም ስለሚችል ክሬዲት እና ዴቢቱ ባላንስ ኦፍ ፔመንት ላይ ምን መሆን አለበት? እኩል መሆን አለበት, right? እኩል ካልሆነ ምንድነው ስህተት ሰርተናል ማለት ነው, right? so
what are the possible source of error ምንድነው ኤረሮች ሶርሳቸው ምን ሊሆን ይችላል የሚለውን ስናይ it's possible to keep track of all the transaction between domestic and foreign residents, right? Impossible to keep track of. እንግዲህ በጣም አስቸጋሪ ነው ማለት ነው። እያንዳንዱን ትራንዛክሽን ዶሜስቲክ ነው ፎሬን ሬዚደንት ነው የሚለውን ነገር ለማወቅ many of the report statistics are based on sampling estimate and those do not reflect the actual representation. ብዙዎች ምንድናቸው ሳምፕል ያደረግናቸው ናቸው እንጂ አክቹዋል አይደሉም ማለት ነው። ይሄ ደግሞ አንድ ኤረር ሊፈጸምበት የሚችል ነገር ነው ማለት ነው። The other one is the desire to avoid taxes, right? Means that some of the transactions in the capital account are underreported. Some dishonest firms may deliberately under invoice just their export and over invoice their import to artificially and deflate their profit. ብዙዎች ምንድነው ታክስ ላለመክፈል ሲሉ ሲያስገቡና ሲያስወጡ ምን ያደርጋሉ? በስተት ነጋዴዎች ወይም እነዚህ ቀረጽ እንትሚሉት ምን ያደርጋሉ? በስተት ወይም አውቀው አስቦበት ብዙ ቀረጥ ላለመክፈል ያጭበረብራሉ አይደል? በዛ ጊዜ የሚፈጸም ችግር አለ ማለት ነው። So there could be just lead and lags ሊፈጠም ይችላል። For example, the goods has already been imported but the payment could be delayed, right? ምክንያቱም ገንዘቡ ኢምፖርት ከተደረገ በኋላ ወይም ኤክስፖርት ከተደረገ በኋላ ክፍያው ቀስ ብሎ ሊመጣ ይችላል ማለት ላይከፈል ይችላል ቶሎ። እነዚህ ችግሮች ሊኖሩ ይችላሉ ማለት ነው። right? So the other one is the official reserve account, official statement balance ምንለው ስናይ so the summarizations of the current account balance, capital account balance and statistical discrepancy gives the official statement is balance. እንግዲህ በአጠቃላይ ስናየው ሳማራይዝ ስናደርገው current ባላንሳችን ካፒታል አካውንታችን እንዲሁ ደግሞ statistical discrepancy የምንላቸው official statement balance መሆን አለባቸው right? So the balance on this account is important because it shows the money availability for just adding to the just the country's official reserve or payment of the country's official borrowers. So official reserve constitutes the nation's just gold holding, special drawing right, and just official foreign currency holding right. እነዚህ ማወቃችን ባላንስ ፓይመንታችን ማወቃችን ምን ይጠቅመናል ማለት ነው? በጣም በብዙ ይጠቅመናል። ምክንያቱም የሀገሪቱን ኢኮኖሚ ለመመጠን የገንዘብ መጠናችን ለማወቅ ኤክስቼንጅ ሬታችን ፎሬን ከረንሲያችን አጠቃላይ ዲተርማይን ለማድረግ ይጠቅመናል ማለት ነው right? So special drawing rights are international reserve created by IMF to supplement other international reserve and distributed to member nations according to their quotas in the fund right? So IMF ነው ይሄንን ዲተርማይን የሚያደርገው ብዙ ጊዜ ኢንተርናሽናል ሞኔታሪ ፈንድ ማለት ነው right? የገንዘብ አከፋፋይ ድርጅት ማለት ነው IMF right? So such reserves are held primarily to enable the central bank to purchase its currency should it wish to prevent it right? Depreciating right? So an official just settlement deficit has to be covered by the authorities drawn on just the reserve or borrowing money from foreign central bank or IMF recorded as a plus in the account right? So if on the other hand there is an official settlement surplus right? እዚህ ጋር ዲፊሲት ነበር አይደል? እዚህ ጋር settlement deficit ነበር so እዚህ ጋር ደግሞ settlement surplus then this can be reflected by the government increasing official reserve or repaying debt to the IMF or other source overseas so a unassigned money leaves the country right? በዚህ ወይ ነው ማለት ነው። ስለዚህ simplified example of balance of payment እንግዲህ በዚህ ወይ ነው ማለት ነው right? ለምሳሌ current account ላይ ምን ይጠቃልላሉ? export of goods, import of goods, trade balance ምንላቸው እነዚህ export of service, import of service, interest, profit, dividends received እነዚህ በዚህ ወይ ፕላስ እና ማይነስ የሚሆኑትን ቼክ ማድረግ አለባቸው right? ለምሳሌ ኤክስፖርት ከሆነ ምንድነው ፕላስ ነው፣ ኢምፖርት ከሆነ ማይነስ ነው right? እዚህ ትሬድ ባላንስ ላይ ደግሞ ስናይ ምንድነው ኤክስፖርት ኦፍ ሰርቪስ ከሆነ ፕላስ ነው፣ ኢምፖርት ኦፍ ሰርቪስ ከሆነ ማይነስ ነው። ኢንተረስት ፕሮፊት ኤንድ ዲቪደንድ ምንላቸው ደግሞ ፕላስ ናቸው። ኢንተረስት ፕሮፊት ኤንድ ዲቪደንድ ፔድ ሪሲቭድ ነው። እዚህ ፔድ ከሆነ ደግሞ ማይነስ ይሆናል right?
እዚህ ጋር ደግሞ ዩኒላተራል ሪሲፕት ከሆነ ደግሞ ፕላስ ይሆናል። ዩኒላተራል ፔመንት ከሆነ ማይነስ ይሆናል። እዚህ ዘንድ ነው ከረንት አካውንት ምን ነው ማለት ነው ራይት። ዛዘር ዋን ኢዝ ምን ብለናል ማለት ነው ካፒታል አካውንት ወይም ፋይናንሻል አካውንት ያልነው ማለት ነው ራይት። ካፒታል አካውንት ምን ነው ኢንቨስትመንት አብሮድ ወደ ውጭ ሀገር ላይ ሄደን ኢንቨስት ስናደርግ ማይነስ ነው። ሾርት ተርም ሌንዲንግ ከሆነ ሾርት ተርም ሌንድ ካረግን ማለት ነው ሶ ማይነስ ይሆናል። ሚዲየም ኤንድ ሎንግ ተርም ሌንዲንግ ሪፔመንት ኦፍ ቦሮዊንግ ዲስ ኢንዋርድ ፎሬን ኢንቨስትመንት እነዚህ በዚህ ወይ ማየት ትችላላችሁ ማለት ነው ራይት። ሶ ባላንስ ኦፍ ፔመንት ዲስኢኩሊብሪየም የሚለውን ደግሞ በኔክስት ቪዲዮ እናያለን ማለት ነው። ይህ ቪዲዮ ከተመቻችሁ ትንሽ ረዘም ብሏል። ሜቢ ላይክ ሼር ሰብስክራይብ በማድረግ ይህን ቻናል ሰፖርት ማለት ትችላላችሁ። ሀሳብ አስተያየት ካላችሁ እንዲስተካከልና እንዲደገም ወይም የምትፈልጉትን ነገር ኤኒ ሀሳብ ካለ ሀሳብ አስተያየታችሁን ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ። ቪዲዮ እስከ መጨረሻ ስላያችሁ በጣም አመሰግናለሁ። መልካም ጊዜ